Nov'annos de recrusione pro sos bator imputados est sa pena pedia dae su procuradore capu de su Tribunale de Tempio Pausania, Gregorio Capasso, pro Ciro Grillo, Edoardo Capitta, Vittorio Lauria e Francesco Corsiglia, acusados de violèntzia sessuale a un'istudentessa italu-norvegesa e a un'amica sua. Una recuisitòria longa meda, belle nobe oras, contende s'udièntzia de eris e sa 'e oje, pro arribbare a ora de sas ùndichi a sa richiesta de cundenna pro totu sos imputados uniformende sas positziones. No est istadu unu protzessu fàcile, nos semus impinnados ponende a banda sas emotziones, custos pitzinnos e custas pitzinnas si sunt acatadas in mesu a unu fatu prus mannu de issos, An patiu e sun sichinde a patire. Custu su ch'at nau Gregorio Capasso, chi no at distintu dae su puntu de annotu emotivu sas positziones intre vìtimas e Buzinu. Ciro Grillo, Edoardo Capitta, Vittorio Lauria oje non fin in àula. Como tocat a sas partes civiles. Sas udièntzias an a èssere su deche, s'ùndichi e su dòichi de trìbulas pro che cumbìnchere sos zuzes de s'innossèntzia de sos assistios issoro. Ch'est acabau erisero a tardu mannu s'interventu de sos pompieris impinnados ponende in securesa su fràvicu derrutu dae s'iscòpiu de eris manzanu in carrera Principessa Maria in Tàtari chi at interessadu s'ùrtimu pianu. Un'operatzione longa e dìlica, cumplessa pro neche de sos dannos istruturales. In intro de s'apartamentu ghetadu a pare bi fit Antonello Lambroni, sessantatres annos, s'ùnicu presente in cussu mamentu. S'òmine est abarradu arregradu suta sa muragadda pro belle duas oras e sas iscuadras de sos pompieris an matanadu meda pro che lu bocare. Cando bi sun resissios Lambroni fit galu bivu ma grave e como est ricoveradu chin prognosi riservada in s'ispidale Santissima Annunziata. Sas primas indàgines tècnicas mandadas a dae innantis chin sos pompieris an iscopertu chi sa mansarda non fit cullegada a sa rete de su gas tzitadina e chi est iscopiada una bòmbola. L'at dadu a ischire sa sotziedade Medea, gestore de su servìtziu, chi in una nota ufitziale at sutalineadu chi no at peruna responsabilidade. Una tragèdia chi pro sorte no at fatu istrage. Carrera Principessa Maria difatis est una zona trabicada meda dae manzanu chito e in cussu mamentu mancu male chi non bi fit colande nemos. Sas indàgines coordinadas dae su sostitutu procuradore Lara Senatore sunt chircande de cumprèndere sa dinàmica de s'incidente. In s'ìnteri sos residentes de su bichinadu sunt galu assustrados e una comunidade intrega est precande pro Antonello Lambroni, ca su chi est capitadu a issu podiat capitare a chie si siat. In s'aeroportu de Su Masu, in Casteddu, non si faeddat petzi de continuidade territoriale. Semus faeddende de sa proposta chi arribat dae Bruxelles, discùtia dae medas annos, de che bocare sa tarifa in prus pro su bagàlliu a manu. In sas dies coladas sa Commissione Trasportos de su Parlamentu Europeu at dadu su primu via lìbera a una misura, parte de unu pacheto prus ampru de normas a tutela de sos diritos de sos passegeros. E si diat diventare leze, totu sas cumpannias an a dèpere incluire in sa tarifa base fintzas una valìgia de non prus de sete chilos in prus de unu zàinu o de una bùssia. Pro sos passegeros sardos est una nova positiva, mancari non manchet carchi crìtica. Est duncas de profetu pro sos viazadores custa bella faina, ma non pro sas cumpannias aèreas low cost chi s'oponent. Pro s'assòtziu de categoria Aicalf, sa norma diat pòdere fàghere aumentare sas tarifas fintzas pro chie viazat chentza bagàlliu, a dannu de sa libertade de issèperu, chin problemas una borta in s'aèreo ca su locu pro pònnere sos bagàllios non bastat mai. Su Codacons puru, assòtziu de tutela de sos cussumidores, sutalìneat chi su mercadu de sos bagàllios suplementares balet belle deche miliardos de euro a s'annu e paret difìtzile chi sas cumpannias rinùntzien a custu balanzu chentza aumentare sos prètzios. Su votu de sa Commissione però no est definitivu, su testu at a arribare in plenària in trìbulas e su via lìbera paret iscontadu pro more de s'intesa intre sos grupos polìticos principales. Su percursu s'at a complicare chin s'aviu de su negotziadu chin su Cussizu de s'Unione Europea chi rapresentat sos guvernos de sos bintisete istados membros. A pustis de bintichimb'annos in Sardigna, Fortunato Marazzita, su questore nobu de Nùgoro, at totu sos elementos pro incuadrare sas cosas a cumone intre sa terra sarda e sa Calàbria, sa terra ube est naschiu, moghende dae sas dificultades de cullegamentu chin su restu de Itàlia e peri dae s'ispìritu identitàriu forte de sos abitantes de sas duas regiones. E pròpiu s'identidade Marazzita in s'ìnteri de sa cunferèntzia pro s'imprenta de insediamentu custu manzanu At sutalineadu comente elementu profetosu pro garantire sa legalidade in custos territòrios, legalidade chi pro su questore de Nùgoro rechedet prima de totu preventzione. Intre sas atziones chi cheret mandare a dae in antis, a sa prima nòmina a questore, in servìtziu pro sa prima borta in su 'e Nùgoro, a pustis de èssere istadu in Toscana e in Gènova, in Aristanis e in Tàtari, su traballu chin sas istitutziones pro cuntrastare sos reatos contra a sa pessone, dande cara mescamente a sa violèntzia de gènere, a sos atos de mineta, a sa coltivatzione e a su tràficu de droga. At torradu gràssias fintzas a Alfonso Polverino pro su traballu fatu in s'ìnteri de su mandadu suo e pro s'augùriu chi l'at fatu eris de poder vìvere issu puru sas matessi emotziones chi at vìviu issu in su 'e Nùgoro. Su calore afocosu chi arriat carande s'Europa paret chi non cheriat abrandare. In Sardigna si sichin a registrare temperaduras chi arribant fintzas a baranta grados. Eris sa presidente de sa Regione Alessandra Todde, in risposta fintzas a sas richiestas de sos sindacados, at emìtiu un'ordinàntzia chi proibit de traballare a cùcuru a sole in sas oras de prus calore, unu provedimentu chi pertocat mescamente sos setores agrìculu, edile e florovivaìsticu. In Casteddu, in s'ìnteri, pro su calore si timet pro sos ascensores de s'apendìtziu istòricu de Casteddu. De oje su Comune at firmadu sos impiantos in sas oras prus calorosas de sa die, chin sa possibilidade de los firmare de su totu cunforma a sos abisos de sa Protetzione Civile. Pro neghe de sas temperaduras tropu artas de custas dies, nana dae Palatu Bacaredda, sos ascensores si diant pòdere blocare ponende in perìculu sos passegeros e chie faghet sa manutentzione. Su Comune assicurat chi sos tècnicos sunt traballende pro permìtere a sos impiantos de funtzionare fintzas in sas oras prus crìticas.